tere! Selles videos sooviksin ma sulle jagada enda kogemust, mis on seotud seksiga ja masturbeerimisega. On olnud kokkupuuteid selles elus nende mõlema kogemusega. Läbi aja on see olnud erinev, kus ma ise olen muutunud, liikunud ühest vanusest teise, samas on ka teadvus muutunud, suhtumisi iseendasse ja puudutaski nimelt seda psühholoogilist poolt siin, seda, mis toimus minu sees, kui ma kogesin neid kogemusi ja miks ma seda tegin kõike. Läheksin nooremast ikka lapsepõlve, kus juba siis ma sain kokku puutuda selle nii-öelda energiaga, mis seal taga on, mis oli seal taga tol hetkel, nii-öelda selle madalamal kujul. Täna siit vaadates loomulikult ma saan aru, et see oli madaldatud, ja palju oli minu pihta suunatud, minu enda katkine psüühika, mingid uskumused, mida ma kandsin, mõjutasid ka minu kogemust ja kuidas ma tundsin ennast, kui ma puutusin kokku mingisuguste nii-öelda aspektidega, mis panid selle energia liikuma. Näiteks mingisugune pilt telekas, mingisugune stseen, ja siis seesama stseen mõjutas minu nii-öelda psüühikat, minu keha läbi psüühika ja toimus näiteks erektsioon, ja ma ei osanud sellega midagi teha ja kuidagi sellega toime tulla. Ja tol ajal oli see kuidagi väga tugevalt suunatud minu pihta just sellisel kujul mõjutada minu enda psüühikat ja minu seisundit. Ma ei saanud väga palju sellest aru, mis toimus ja kust kohast see kõik tuleb, mul pole mingit kontrolli selle üle. Ja kõik see olemine seal taga, et mis asi on seks, miks oli see vajalik ja kuidas seda kõike tehti. See suhtumine oli siukene nii-öelda jällegi mõjutatud minu enda psüühika poolt, väliste tingimuste poolt. Kuskil mingisugused ajakirjad, mida sai leitud, vaadatud kõiki neid stseene seal, see hakkas kujundama mingisugust pilti, milline see seksis olema peab, ja siis nii see vaikselt kujunes, aga see minu enda sees oli mingi uskumus ja teadmine, et see ei peaks olema selline lihtsalt nii mehaaniline, nagu ta tundus olevat tol hetkel, et lihtsalt inimesed teevad seda läbi mehaanilise protsessi kuidagi, et mulle endal tundus, et see kuidagi sügavam ja nii-öelda vaimsem protsess isegi noorena, loomulikult nii noorena, väga noorena mul ei olnud kogemust, füüsilist kogemust selle kõige juures, aga ikkagi kujunes mingisugune pilt või nägemus, milline see või kuidas see välja võiks näha, ja ikka kokku puutudes vastassoo poolega mingisugused üritused, siis toimuski see nii-öelda mingisugune energiate vahetus, ja mingisugune protsess psüühikas, kus kohas sa tahtsid ja olid mingisugune sund või surumine toimus psüühikas, kus seks kui niisugune, et seda soovisid kogeda, ja samas mingisugused hirmud, mis selle taga olid, et kuidas ma sellega toime tulen või
see oli siis juba puberteedi ikka jõudes. Kui vaatasid sa keegi sõpradest nii-öelda või siis inimestest ümber rääkis nendest teemadest, eks ju, siis ongi see, et need mingid hirmud olid, et aga kuidas või mismoodi ja kas ma ikka saan hakkama ja kas ma olen piisavalt nii-öelda võimeline seda kõike tegema ja mis minust küll keegi siis mõtleb, eks ju, peale seda. Ja kõik need hirmud nagu ja need mõtted, emotsioonid seal taga nagu värvisid kõike seda ja tegid selle nagu nii-öelda sombuseks, et ei olnud nagu sihukest rahulikku nii-öelda olemist selles kõiges, eks ju. Ja siis masturbeerimise puhul oli ka nagu see, et küllaltki noorena sai kuidagi selleni jõutud, et kuidas seda siis nagu teha, eks ju. Et jah, ja ühesõnaga siis see oli nagu sihukene kogemus, et noh, see orgasm ja kõik see, et nagu põhimõtteliselt jah, vau ja vägev, eks ju. Et ja seda siis nagu praktiseeritud ja see aitas ka nagu mingil moel siis mingil määral seda survet natuke maha võtta, mis puudutas siis seksi, eks ju, et ja vahekorda siis nii-öelda naisterahvaga, eks ju. Et see aitas nagu natuke maha tõmmata seda pinget või seda sihukest survet, mis oli nagu seal taga kogu aeg, et seda kõike teha, aga ikkagi siis vaikselt nagu jõudsin sinnamaale, kus tekkisid mingisugused kogemused elus, eks ju, või nii-öelda siis olukorrad, kus kohas sai kokku puututud nii-öelda siis selle olukorra, kus põhimõtteliselt seksuaalvahekord nii-öelda iseenesest nagu siis toimus, eks ju, nii-öelda, kuidas seda nagu öelda, et jah, mis iganes moel see nüüd välja kukkus ja kujunes, eks ju, ja esimesed korrad olid need nagu on, eks ju. ja muidugi need hirmud ja kompleksid seal taga segasid seda kõike. Ja noh, et need olid nagu siuksed kogemused, mis tõid esile mingisugused kompleksid ja jällegi siis mingi alateadvuses olevad nii-öelda siis need hirmud, nii-öelda selfid, eks ju, programmid siis tulid üles, et ei ole piisavalt võimeline seda kõike tegema, et ma ei saa hakkama ja nii edasi, eks ju, et sellised siis olukorrad olid, aga samas nad aitasid ka mul nagu mingil määral edasi liikuda ja muutuda võib-olla vähe julgemaks, aga samas see programm või see suhtumine seal taga nagu muutus kuidagi kalgimaks, sellepärast et ma nagu noorena nägin seda kuidagi palju nagu ilustatuna või sihuke nagu värvilisem ja sihuke armastus või kõik seal taga, et see seks ja kogu see protsess, et see nagu tuleb siis inimeste nagu sügavamalt kuskilt ja siis tuleb see nii-öelda vahekord, eks ju. aga see muutus nagu minu jaoks vanemaks minnes justkui palju mehaanilisemaks ja nagu ma läksin mingisugusesse nii-öelda programmi mustrisse sisse, eks ju, selfie. Ja läbi selle siis kogesin seda protsessi nii-öelda, aga see oligi nagu siis, see ei olnud nagu see, mida ma tegelikult südames nagu tahtsin kogeda sellisel kujul, eks ju, et ma südames teadsin, et see saab olla rohkem, eks ju. Ja minnes siis pikaajalisemasse suhtesse, ma nagu selles suhtes sain nagu siis seksi läbi muutuda ja see suhtumine mingil määral siis nagu muutus, see kogemus ise muutus, eks ju, ja mingid hirmud ja kompleksid nagu kukkusid ära. Et see pikaajaline nii-öelda suhe aitas mul nagu siis seda kõike muuta.
ja mingil hetkel oli siis see koht, kus kohas ma tundsin, et mul on vaja edasi liikuda, et ikka on mingisugused nagu piirid ja midagi on nagu selle kogemuse vahel, et see ei ole nagu see, mis olla võib, et oli tunda, et see võib olla nagu rohkem. Ja põhimõtteliselt, kui mul siis see suhe nii-öelda läbi sai, ma siis sain hakata tegelema rohkem iseenda nii-öelda psüühikaga, noh, see lihtsalt oli üks protsess või nagu nii-öelda etapp minu elus, kus ma lihtsalt pidin endasse vaatama sügavamale ja seda siis kõike nagu selle kõigega nagu tegelema, mis mu psüühikas oli, need uskumused ja erinevad hoiakud naiste suhtes, seksi suhtes, iseenda suhtes ennekõike. Ja see oli niisugune protsess, kus ma siis nagu justkui natukene eemaldusin sellest seksist põhimõtteliselt, kus seda ei olnud mu elus, eks ju, aga mingi osa minust ikkagi soovis seda lähedust ja siis nii-öelda vastassoopoole lähedust, naise lähedust. Ja see oli justkui nagu mingi puudus minu sees ja edasi liikudes ma sain nagu aru, et see tegelikult muidugi see oli protsess ja võttis aastaid aega sinnamaale jõuda, et ma nagu sain vaadata nagu selle teise nurga alt seda kõike, et see oli vajalik protsess olla iseendaga. Ja muidugi siis masturbeerimine seal juures jällegi aitas mul nagu olla nagu siis iseendaga ja mitte nagu otsida mingisugust sihukest kiiret seksi kuskil ja läbi selle siis ennast kuidagi, ma tundsin, et see kiire seksi üldse nagu ühe suhted ei ole nagu minu jaoks aktsepteeritav ja nagu okei, ma olen neid kogenud, eks ju, enda minevikus ja enda elus, eks ju, aga lihtsalt tol hetkel ma tundsin, et ma tahan nagu rohkemat. Ja siis nii-öelda masturbeerimine, enese rahuldamine aitas mul nagu siis eemal hoida ennast nendest sellistest suhetest, kus ma ainult seksi pärast läheksin suhtesse siis. Ja põhimõtteliselt samas see masturbeerimine sai ka nagu harjumuseks, kus kohas see muutus nagu põhimõtteliselt justkui nagu sõbraks, eks ju, et kellega sa saad nagu olla iseendaga ja lihtsalt siis see protsess aitas nagu kuidagi maandada ennast ja tuua nagu sellest tavaelust ennast kuidagi välja siis ja lasta nii-öelda aur välja siis, eks ju. Ja sealt nagu edasi liikudes mingil hetkel ma hakkasin siis kasutama vaimseid praktikaid, eks ju. Ma hakkasin nagu seda teise nurga alt vaatama, sellega tööd tegema ja siis muutus ka nagu see suhtumine seksi sellisel kujul, et ma nagu hakkasin nagu lahti või vabanema sellest selfist või sellest programmist enda sees, et ma peaksin nagu seksi kogema sellisel kujul, nagu ma seda kogenud olen ja et see tunne või siis see surve sealt taga, mis mul sees oli, mis mind sundis nagu seda tegema, ma hakkasin nagu seda lahustama ja nagu rohkem liikuma nii-öelda vabaduse poole just selles suhtes, et see ei olnud enam nagu sellisel kujul nagu vajadus, mida ma pidin saama või mingisugune surve seal taga või jõud, mis mind surus nagu seda tegema tegelikult vastu minu enda tahtmist, et siis lihtsalt nagu lihtsalt ainult selle seksi pärast, eks ju, et ma nagu hakkasin nagu nägema seda läbi ja siis hakkasin sellest nagu eemalduma ja lahti laskma sellest programmist ja sellest nii-öelda selfist ja samuti ka siis masturbeerimise teema, eks ju, ma hakkasin nagu nägema seda protsessi teistmoodi, ma hakkasin kogema seda energiat, seda survet seal taga, mis mind pani sellesse tegevusse, mis sundis mind nagu põhimõtteliselt sinna justkui minema, et ja siis ma nagu sain aru, et see ei ole ka nagu tegelikult see, millisel kujul ma seda kogemust tahan kogeda, et see on nagu survestatud, seal taga on jõud, seal taga ei ole nagu rahu ja nii-öelda sihukest vabaduse seisundit, et seal on ikkagi pinge ja miski minu sees nagu surub, eks ju. Ja need samad olidki siis need selfid, eks ju, need programmid, mis mind siis nagu survestasid seda kõike tegema, kuna ma ise olin nagu põhimõtteliselt ka ju loonud selle programmi ja selle selfie
seda tegevust tehes ma andsin talle kogu aeg jõudu, eks ju, ja siis ta põhimõtteliselt hakkas justkui elama minu sees. Ja soovis põhimõtteliselt see programm lihtsalt, et eksisteerida, et elada. Ta tahab seda, ta vajab seda nii-öelda protsessi, seda füüsilist tegevust, eks ju. Ja siis, et siis ennast nagu elus hoida. Ja mingil hetkel siis toimuski see nagu arusaamine, sügavam arusaamine, et mul on vaja ka sellest nagu vabaneda. Et just sellisel kujul nagu seda kogeda ja ma põhimõtteliselt olen jõudnud siis täna sinnamaale, kus kohas puudutades seksi, et ma ei ole vahekorras täna olnud üle 10 aasta juba. Et see ei ole olnud nagu see, et ma olen otsustanud mitte olla vahekorras ja mitte kogeda seksi, vaid pigem see, et mul ei ole nagu sellist vajadust seksi kui kogemuse järgi sellisel kujul, eks ju. Et täna on see lihtsalt nagu võib-olla kuidagi sügavam mõistmine, arusaamine, et kahe inimese vaheline nii-öelda ühenemine, ühendumine kõigepealt siis nagu südametes, kus sa nagu avad ennast teineteisega südames, eks ju, läbi selle avatuse sa saad siis kogeda seda füüsilist nii-öelda kogemust, nii-öelda seksi, eks ju, ja see ongi nagu siis, see on kõik võimalik ja see ongi nagu okei, aga just nagu mitte see, kuidas ma seda varasemalt tegin, vaid ongi nagu sügavamalt seda kõike kogeda enda sees, eks ju. Ja põhimõtteliselt mis puudutab masturbeerimist, samamoodi sellest olen ma nagu juba aastaid olnud eemal, nii-öelda eemal, et mul ei ole jällegi vaja olnud ennast maha laadida või kuidagi rahuldada sellisel kujul nii-öelda, et siis mingeid pingeid maandada. Mul ei ole neid pingeid enam, mida maandada, ma olen nagu neist vaba, ma olen puhastanud ennast põhimõtteliselt sellest selfist ja nendest programmidest, uskumustest, mis selle kõige taga on olnud. Ja täna ongi nagu see koht, kus kohas ma tunnen, et see on nagu vabadus vaadata naist, tunda teda, ühenduda südames temaga, mitte see, et mingisugune programm, self tuleb sinna vahele ja värib selle kogemuse ära ja sa lihtsalt ongi nii, sa näed nagu naises ainult mingisugust objekti, eks ju, kellega sa tahaksid olla vahekorras, eks ju. Et tänaseks on see nagu palju sügavam ja palju puhtam ja ma tunnen, et ma saan nagu ühenduse enda südames ja anda rohkem läbi selle naisele, inimestele. Ja see ongi nagu siis see põhimõtteliselt, mis ma tahtsin nagu rääkida seksi puudutades ja seda masturbeerimist, et praeguseks nagu on kõik ja et siis südameteni.